Mangpli-o tabuk jorani koktwma lukurokni bwskango haino hai tubui phaikha koktwma sukrubui. Nai tongo norok o jorao Khorang The Voice ni mangpli. Borok wngwi hayungo phaikhe imang nuknani hai khe ba kotor imang kaham nuknani joto borokni bagwino a phan tongo. Amtwi hai kheno imangno kwbwi khainani bagwi tabukni jorao nugwi mano haste haktor hayung gwnangwi borokrok sakni achaima harokno yakarwi hakchal hakchal rogo thangwi tongmarok nukjagwi phaio. Tabukni jorao imangno mukthang khainani bagwi kwbangma lukurokni bisingono. Phiyaba amtwi hai kheno Bharat haktorni kaisa bwkhakste chikon Tripura hasteni khoroksa Tiprasa takhuk Samuel Debbarma mungwi tabuk Tripura haste simi tongliya, haktor hayungo bo haino bini o mungrok tabuk athukrwi hai khe chwngsawi kaisa imang tongmani mukthangni bisingono borokrokni khugo sajaknani chengkha. Amotwi hai kheno sal kisa swkango Bharat haktorni tabuk tongwi tongnai borom gwnang Shri Narendra Modi jini yak bai Samuel Debbarma Teliamura ITI o rwngswrwngwi tongmani diesel trade ni khoroksa rwngkwrwng abotwi hai khe sinijagwi Bharat haktorni kaisa borom rwjakkha borom gwnang PM Narendra Modi ni yak bai. Amtwi hai kheno North East hai khe ba salkha bai hasteni bo haino khoroksa Tiprasa wngwi puila berem bo sinimung hai khe ba first position wngwi thangkha tei Bharat haktor hai khe ba borokrokni bwskango diesel mechanic hai khe ba diesel trade ni bisingo Samuel Debbarma no Bharat haktorni second position hai khe ba berem nwi bisingo bonino jotoni slai mung kotor sinimung. Tabuk jorao amtwi hai kheno Tripura hasteo bo haino BJP Jonojati Morcha ni borom gwnang Bipin Debbarma bo haino thangwi malaikha tai risa rwui borom rikha borom gwnang Samuel Debbarma no. Phainai jorao no kok sanai borom gwnang Samuel Debbarma ni imang tei bwswk mukthang wngwi thangno tei bomtwi hai langmao chwngsacha wngno. Tiprasarokni laibumao kaisa obono tabuk belai kheno swrwngjaknai tong kaham hai khe ba kaham rwng swrwng kaisa borokrokni bwskango kwtal mangpli wngwi phaikha. Omtwi hai kheno tini Tiprasarokni mungno haino hai Bharat haktor hai khe ba haste hayungo kwtal sinimung bai khe borom ri rwmani bagwi Samuel Debbarma no tabuk Tiprasarok belai kheno kha phurwi hambai rimarok bo haino mangpli rogo nukjagwi tongkha. Borom gwnang Samuel Debbarma no bwskangni sal jorao Tripura haste haphangni bisingtwi mungsaswk sebrok do rwjakno, bono borom do rwjakno. Tinini o koktwmao sanani nango, imang kaham nainani rwngkhe eba imang kaham nuknani rwngkhe tong kesebe tongwi bo hangkor bisingo hai khe ba haste hapong bolong bisingo tongwi bo sakni achaima ha Tripura haste hai hao tongwi bo London, America, Delhi hai haktor rogo thangyawi bo nini rwng swrwngno mukthang khai mano imang kotor eba imang kwbwi nukmani tongkha hwnkhe tong kesebo tongwi phano imangno sep samung khainani bagwi jora kaham manwi tongkhe salcha chao salcha chaya khe bo imangno mukthang swnamwi mano. Tini obo borom gwnang Samuel Debbarma bini imangno baithang khai phunugwi rwkha. Tripura hasteni kaisa chikonsa hai khe ba bwkhakste hangkor Teliamura hai thai ITI o bo rwng swrwngwi no Bharat haktorni bo khoroksa second position hai khe ba berem nwi o bini mung tei rangchakni swi kong bai swijagwi thangkha. Tei North East hai khe ba salka bai hasteo bo haino tabuk bono bui sininani hai khe ba Samuel Debbarma no rutuknani chengwi tongmani jora tabuk internet hai khe ba social media rogo bo haino sana nango. Borom gwnang Samuel Debbarma tini ongwi mano Tripura haste haphangni rwng swrwng nogo rwng swrwngwi Delhi hai hangtor hai khe ba America London o bo rwng swrwngyawi rang kwbang kuk rwng swrwng nok rogo bo rwng swrwngyawi tini bo phunugwi rikha langmao bomtwi hai khe choba khaina nang, athukri hai khe chwngna bagwi bomtwi hai khe choba khaina nang. Tini bo a borok rokno phunugwi rikha rang mari kwbang kuk bai rwng swrwngnai rok haktor kotor rogo rwng swrwngnai rokno borokni slai kuchugo bo tini kaisa Tiprasa rokni hai khe ba joto Bharat haktorni lukurokni kaisa chati eba chwngsacha athukri ongwi chwngwi phunugwi rikha. Tinini koktwmani paithago obono sana kwlaio, norokbo nugwi mano borom gwnang Samuel Debbarma hai kotor imang. Norokbo khai mano borom gwnang Samuel Debbarma hai imangno mukthang. Nini thani bo tongo a imangno nuknani phan. Norokbo wngwi mano borom gwnang Samuel Debbarma hai Bharat haktorni bisma. Norokbo wngwi mano Tiprasarokni dophani bisma. Borom gwnang Samuel Debbarmani langmao bwskangni jorao sep kaham de phaino, haphangni bisingtwi chubachu de phaino, haphangni bisingtwi sep kaham do manno, jorano kok sanai jorani khorang ongwi. Obono wngkha Samuel Debbarmani langmani koktwma. Tabuk jorani bagwi aswkno omtwi hai khe chwng teibo norokni bwskango kwrwngwi tubunai koktwma kwtal kwtal haste tei hayungni koktwmarokno kwrwngwi tongdi, choya kwrwi tei nai tongdi Khorang The Voice ni mangpli. Hambai, khulumkha. Mamani bahai khe award mankha abo sai khwnadi. Oh, award mamani hwnkha hwnkhe, ang swkango kisa sana muchungo khe obo ITI, Government ITI Teliamura ni simi ang course 2024 course start khaikha. Ani 1 year ni course tongo mechanic diesel trade. Hwnkhe 2025 ani course paikha. Hwnkhe exam rwkha, exam rwmani pore o All India o ani top, All India AITT hinwi sinijago ta, All India Trade Toppers amtwi hinwi. Hwnkhe aro ani bumung kasakha, hwnkhe aboni pore hwnkha khe ang North East ni, North East ni ani trade ni ang number one, hwnkhe ang Tripura no represent khaikha. North East ni khe norok khorok bwswk thangmani? North East ni hwnkha khe chwng aro CTS ni aro duita award rwjago, CTS tei CITS. CTS wngkha hwnkhe je tabuk ITI ni simi thangnai borok wngkha hwnkhe North East ni chwng char jona, Tripura ni hwnkhe ang simi, hwnkhe Assam ni khoroknwi tongo, hwnkhe Arunachal ni khoroksa. Hwnkhe CITS wngkha hwnkhe chwng North East ni khoroknwi wngkha. All India rank o nwng boro? All India rank o hwnkhe ani trade ni ang second number o tongo. Bwskango bo hai tamo tongwi samung khlai? Bwskango tabuk je trade no twi khaimani aboni related recruitment jephru khlaio, jemon ONGC, railway, DRDO rogo jephru recruitment khlai tongkhe aro apply khlainani bagwi ready khlai tongo. Nini mung? Ani mung wngkha khe Samuel Debbarma, kami Dosrampara, Khumulwng. Hambai rwna muchungo ani je college ni sir, ani je senior instructor, ani je trade instructor sir Susanto Debbarma, bo bo ano onek guide khaikha, bini hoite ang saimano je All India toppers rok bo twlangjago o exam ni bisingtwi ni saimamani bisingtwi, sir je ano samani bisingtwi ang bo preparation khlaikha. Tei mai kheno chini je college ni principal tei joto staff rok bo ano help khlaio. Moni bisingtwi no borokni guidance ni bisingtwi ang o stage o ang kasai mankha, o All India toppers trade ang ani bumung no tisai mankha. Tei ani sir no hambai. Tei mai kheno chwng chini college o chwng this year o Abhinya 2.0 ni je project khaimani bisingo chini trade ni wngwi chwng kaisa, mane scrap ni hoite chwng je gari swnammani, buggy to, chwng buggy hinwi wngkha e-sports car hinwi wngkha abo, electrically based chwng abo swnam mankha, chwng kono manwi paiya aro mungsa phano chwng je scrap ni je banga chora hinwi chwng saimanmani. Chini Tripura rajyoni, chini Tiprasani bisingo je norok nukbai khna bibhinno news channel ni madhyome je Samuel Debbarma, bo bini nijini porishrom je trade, mechanic, civil trade o porishona khlainai, degree orjon khlainai, tini All India level o kaisa second position mankha, pasapasi North East o bono first position manwi tini chini rajyono, chini Tripura hasteno, tei bishesh khai chini Kungthaibara Tiprasarokni jebabe bo sunam ojjol khaikha, aboni bagwi chini rajyoni mananiya Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji tei chini rajyo sorkar tei chwng Bharatiya Janata Party ni pokho theke bo bono kha kaham tei hamjakmung yapharo tei bini je porishramni phole je dokhota orjon khainai bo tini e jaga phaikha. Bo sudu bini bektigoto simiya, chini Tripura rajyoni, chini Tiprasarokno ekta All India level o je Bharat ha kotorni Pradhan Mantri ni yaktwi bo sokat manwi phaikha. Aboni bagwi chwng bono bini kormo jibono belai kha kaham tei chini shubechha yapharo bono je bobishoto je chini Tiprasano bo teibo kuchuk saka twlangwi naithothok khainai, chini Tiprasarokno bo chwngsacha khainai. Chwng hope khaio je God ni thani pray khaio jate bini jibono teibo bini imangrok kubui wngwi success wngwi teibo hai khaino chwngsacha khainai bo kaisa teibo sunam orjon khaina wngthu. Tei bini kormo jibono jate bo protekta jagao bini je uansukmani, je muchungmani chini borok bagwi samung khlainani bo sopol wngthu, success wngthu. Ang abai khaino bini poribarni je bini ma phano bo ang hambai ma rwo, je omo hai bwsa kaisa bo jonmo riwi ba achai riwi je mai kaisa chini Tiprasano kaisa Pradhan Mantri ni yaktwi puruskar manwi je babai chini Tiprasarokno chini Kungthaibarano bo je ujjol mane nokha sakani athukri hai khai chwngsacha hai khai bo chini Tiprasarokno tini kaisa ujjol phunukha. Ang aboni bagwi chini mananiya Mukhyamantri bo miya ano ringwi sakha je bono kaisa sokat yapharna bagwi, aboni bagwi chini mananiya Mukhyamantri sokat robo rohorkha, norok bo nukbaikha, chwngbo yapharkha. To kisudinni poreno chini mananiya Mukhyamantri bo bobai ringwi kok sanai. Ebong bini je tabuk present bini je uansukmani je bini target abo jate success wng, mane bahai khe khai manai chwng rajyo sorkar hoite romwi chwng as a party ni hoite bo bono chubachu chwng khainai.